Hai ripengrang, sakantiko ia salni bakna rimchaksoa. Anga ia milsi pisusagipa fishing competition-ona da·alde re·bataia. Indake na·simangna adita mesokna nanganirangko mesokatgen ripengrang. Da·o somai ong·kuja, da·o bang·aha. Manderang biap ra·tokengaha da·o. Indake jensalo 9 baji ong·a, unoni pichakatgen, da·ode 9 baji ong·kujani gimin manderang biap sandimiting. Da·o milsi goe test ka·e nitokenga. Mesokatgen. Na·simang nisoangna man·gen, ripengrang. Milsirang baji genchim ong·oba, darangkoba darangba gisik ta·akja. Na·simang milsi baji genchim ong·oba, watgrike ba tarigrike, kusi ong·e kal·pachina sakantikon mol·molpa. Ian an·chingni sportsmanship-ni namgipa bebalko mesokgen ine ka·dongsoa, aro sakantian na·simang senior ong·giparang ong·a. Uni gimin nama bebalo tangkugijagipa bi·sarangba, kantirangba, ba me·asa skarangba, jerangan da·o gital ong·engachim, na·simangba dal·gipa skarangni, senior-rangni agana gita, ge·etarangna gita, na·simangba dingtang kal·pachina mol·molapaenga. Na·tokde gitikengjok. Jumangde namarangko nikakonba. Na·song. Indiba ka·de ka·dongakonba. Basing balanggade mamung ong·ja. Ode basakobade ulta ong·a. Uni gimin name dake bebe ra·na an·chingde neng·a. Jeba ong·china, all the best, name pichimbo. Baitamang chua. Hai ringe rogenma. Hai ringboda. Chingnaba cha on·boda. Chingnaba cha on·boda ge·gni. Sakgija milsi peng·giparangkode chinga vaccine ra·gen ne, saksa ian uiatenga. Ini volunteer-rangna chinga full power-ko on·atenga. Chonnasa, chonna. Taiaha. Mangsa. Karaini, samdikni na·tok. Ia Baghmarani mande man·engama? Man·ja. Fishing competition, venue Purasingga, South West Garo Hills. Soktoja, soktoja. Near Betasing Bazar. Man·ade man·ama mangsarangde? Iani tarik 23 November 2023. Namjok. Entry fees-rang 3000. Somoide 9:30-oni 2 bajiona. First prize 4 lakh, second prize 2 lakh, cha·nade man·ade. Third prize 1 lakh, cha·nade man·jok. Fourth prize 50,000, aro fifth prize 30,000. Consolation prize-rang sak 50-na 10,000 10,000 ka·e on·angenga. Aro unbaksana lucky draw donga. Lucky draw-o Baitamang man·jok? Ha? Baitamang? Mangsan. First prize 50,000, second prize 10,000, third prize 5,000. Iarangko fishing competition, Purasingga Organizing Committee-oni uiatenga. Ian Betasing Bazarni sepango ong·ana. 23 November 2023 tariko. Entry fees-rangde Na·songde bang·e man·ade. Bang·e man·jok na·songde. Unigimin gisik nanggiparang re·angrime kal·rimpabo, mitela. Ia side-on man·batengamo na·tokde. Namaha man·giparangna kusi ong·chaka. Ripengrang, da·alni video-de iarangsanjok, na·simangna bon·e mesokatna man·jaengjok, anga re·na sienga. Unigimin prize sualanirangkoba mesokatna man·jaenga, kema ka·pabo. Na·simang sakantiko. Ian first ong·a, ian dal·bata. Bye bye.